Nan dihlak nan dam cio hna maw? Kan YouTube channel in nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuni cu Kawlram chung thawngpang tlawmpal in kan rak chim ṭhan lai. Nizan September thla ni riat zinglei suimilam pariat hrawnghrang ah khan Sagaing ramṭhen Myanmyo ne ah PDF le Kawl ralkap cu an i kap ṭhan i Kawl ralkap lei kha minung 12 hrawnghrang an thi. A dang zeimawzat zong hliamhma an tuar tiah theih a si. Nizan September thla an i kah hi ṭhip hnih in an i kap i a voikhatnak cu zinglei suimilam pariat hrawnghrang ah khan a si. Cu an i kahnak ah cun Kawl ralkap lei kha minung pathum a hmun ah an thi. Cu tikah Kawl ralkap lei nih hriamnam ngan in he tiah an kah hna caah voi 40 hrawnghrang an kah hna caah PDF cu hnu ah an tawn ṭhan ti si. Cun zanlei sang suimilam pathum hrawnghrang ah khan a voihnihnak kahdohnak kha aa thawk ṭhan i PDF nih ralkap paruk an thah khawh ṭhan hna ti si. Cu lengah palik sakhan pakhat cu PDF nih doh an timh hna i an doh hlan ah sakhan hnu le a hawile hna nih an hriamnam chia in a sung an khan caah PDF nih cu sakhan cu an lak i mei in an khanghpiak hna ti a si. Cu palik sakhan an lak cuahmah lio ah cun cuka sakhan runven dingah ralkap pawl cu mawṭaw pathum in an rak ra i cu hna cu PDF he an i kap ṭhan i ralkap lei kha minung pathum an thi ṭhan. Cucaah September thla ni riat i Myanmar PDF le Kawl ralkap kar i kahdohnak ah hin Kawl ralkap lei kha a tlawm lei in minung 12 tluk hrawnghrang an thi tiah theih a si. Cun kanmah Chinram chungah a cangmi kahdohnak kong kha tlawmpal in ka rak peh ṭhan lai. Tuni September thla ni kua zanlei sang suimilam pakhat hrawnghrang ah khan Thlantlang khuapi chungah CDF Thlantlang le Kawl ralkap karah kahdohnak a chuak i Kawl ralkap lei kha minung pahnih an thi i khuami minung pali zong hliamhma an pu ve. Cu lengah Kawl ralkap kahmi bom nih a tlak ruangah inn pakhat zong a kaang fawn. Anmah CDF lei tu cu hliamhma a tuarmi le a thimi pakhat hmanh an um lo tiah theih a si. Tutan ah hliam a tuarmi kan unau hna cu thlakua lawng a si rihmi James Van Bawi Lian, Nu Jennifer kum 15 le Nu Van Hlawn Cuai kum 23 le Pi Sui Ci kum 55 hna hi an si tiah theih a si. Cu hliamhma a pumi minung pali hna lakah cun Nu Jennifer hi a fak bik in hliamhma a tuar tiah theih a si. Asinain an nunnak ca thinphan awk ngaingai cu an si lo tiah theih a si fawn. Anmah CDF lei nih thawngthanhnak an hun tuahmi chungah an ṭialmi cu tutan i mipi hliam an tuarnak a ruang bik cu Kawl ralkap nih kahdohnak a um lonak hmunhma zongah he tiah hriamnam ngan in an kah caah a si tiah an ti. Hi hnu zongah Kawl ralkap nih Thlantlang mipi an hnorsuan hna i zanṭim ah eihsazin check ti bantuk an tuah a si ahcun fak taktak in kan lehrulh hna lai i kan doh ṭhan hna lai tiah an cathanh chung zongah cun an langhter chih fawn. Cu vial cu tuni ah kan chim khawhmi siseh law kan bia a rak ngaitu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.